Yam kuv khiav kiag mus sab tom no, tab kiag voj thaiv txhawm rau qhov tus kheej ib phau kiag mus o, ua tej kiag no na yom. Yam kuv tsis tso rig kiag li na. Nyob zoo na yom, nyob zoo na, ntawm no peb VR kuj tau los xub nrog Mam Paj Ix Xam na yom. Yog li thov nej sawv daws ho los saib thiab yom, los saib rau peb thiab thiab txhua txhua tus phooj ywg na yom. Hnub no peb VR kuj tau los xub nrog Mam Paj Ix Xam. Li ntawd nej kuj sawv daws saib yom, thiab leej twg yog tus yeej nyob rau ntawm daim xov hoob ntawm no na yom. Yog li ntawd sawv daws npaj siab los saib seb leej twg yog tus yeej thiaj li yuav paub na yom. Yog leej twg xav paub ces tsum saib mus kom txog thiaj li paub thiab yom. Yog li ntawd nej npaj siab kiag yuav nkag mus saib saib rau tom ntej no yom. Daim xov hoob ntawm no kuj yog VR xav na yom, VR nkag kiag mus na, yuav tsum los zem xwb xwb thaum ua kiag li no mus rau hauv lawm na yom. Yog li ntawd nej kuj npaj siab saib seb nws ho yuav tuaj tau zoo li cas nyob rau, yuav tawm saib saib tom ntej no na yom. Ntxim yuav los zem thiab zoo saib xwb vim rau qhov Mam Paj Ix Xam no los yeej tua tsis tau rig kiag li thiab na yom, yeej yog ib tug uas keej tshaj plaws thiab na yom. Nej yeej pom pom nyob rau TikTok yom, Mam Paj Ix Xam no na yom, yeej yog ib tug uas keej tshaj plaws thiab tua tau zoo nkauj kawg nkaus li. Yog li ntawd hnub no peb VR thiaj yuav tau los tua nrog Mam Paj Ix Xam seb nws ho yuav zoo li cas na yom. Vawv es tsis yam nkaus li cas no sis saib saib yuav zoo li cas, ib leeg los kuj yuav ib rab phom ib lub aib vos txhawm rau qhov tuaj mus yam nkaus li na. Sim npaj siab saib seb yuav zoo li cas na yom. Tsam no VR kuj khiav kiag tuaj mus no yom, tab aib vos kiag tuaj mus nram ntej no lawm na. Kuj tsis paub tias xyov leej twg yog tus kev puas nyob rau thawj thawj hnav ntawm no yom. Yog li ntawd sim saib saib yuav tua tau li cas o, VR ib phom kiag mus los kuj tsis tau thiab yom. VR kuj tau ib phom lug kiag sab tom no rov qab mus ho, tsam no Mam Paj Ix Xam pawg kiag qhov no nyob kiag nrad sawv ntsees tab kiag aib vos los thiab. Tsam no VR kuj tau tawm kiag sab tom no thiab, yim mus ncig los o ib phom kiag mus thiab. VR kuj tau pawg kiag ib phom lawm tab kuj tsis raug thiab. Tsam no tsis paub xyov Mam Paj Ix Xam tawm mus rau sab twg lawm, khiav ncig mus ncig los no xwb. Tsam no ces Mam Paj o, Mam Paj tawm kiag los ntawd ib phom kuj mus tsis raug thiab na yom. Mam Paj kuj tua o ib phom av tua kiag mus thiab. Tej zaum Mam Paj yeej tua tab sis ntshe tsis raug VR xwb thiab na yom. Yog li ntawd sim saib saib nws yuav tua tau zoo cas yom. Kuj tua tau zoo saib kawg nkaus li thiab na yom. Ua ho khiav kiag los qhov rau pem na ho kuj tsis pom thiab, ua yog los kiag sab tom pob tw thiab saib yom. Tab kiag Mam Paj kuj pawg kiag teg los kuj tsis raug thiab yom. Kuj tsis raug VR, VR kuj pawg kiag ob teg mus los los kuj tsis raug thiab. Kuj tau khiav kiag rau qhov no o, kuj los kiag rau qhov no. Rov qab los mus ua o tab kiag aib vos thaiv thiab ne yom. Pawg kiag teg mus ho huam tej kiag no na yom. Ho huam tej kiag li no lawm na yom. VR los kuj tsis rau rig kiag li na yom, VR kuj tau kev kiag qhab niaj mus ua ntej lawm na yom. Yog li nyob rau nram ob ntawm no sim saib mus seb leej twg yog tus kev muag tau rau leej twg thiab leej twg yog tus yuav tua rau huam ua ntej rau leej twg yom. Vim rau qhov yeej yog tib co uas tuaj tua huam xwb na yom. Mam Paj Ix Xam no los yeej yog ib tug uas tua zoo nkauj kawg nkaus nyob rau hauv TikTok thiab na yom. Nws los yeej tua keej kawg nkaus yom, yeej yog tua huam xwb no tus ib no na yom. Yog li ntawd sim saib seb nws ho yuav tua tau zoo li cas mus rau tom ntej tom no na yom. Kuj lom zem thiab zoo saib kawg nkaus li thiab kuj tua tau zoo nkauj kawg nkaus na. Sim saib tsam no kuj yuav tau phom ib yam nkaus li lawm, kuj khiav kiag tuaj mus no kuj tsis paub tias xyov yuav zoo li cas na yom. Yog li ntawd sim saib o, tsam no Mam Paj Ix Xam los kuj tuaj kiag pem tuaj thiab, tsam no VR los kuj tawm plaws los tuaj mus lawm thiab na yom. Tsis paub tias yuav zoo li cas ho, kuj tab kiag aib vos rov qab tom no lawm ho. O yau, o yau, ua cas ua ho xa nyas nce kiag lawm lauj. O yau, xa nyas loj heev na, o yau, liab kiag na yom. Tsam no VR xa nyas liab kiag na. Tsam no VR xa nyas liab kiag lawm, tsis paub tias yuav zoo cas. Kuv xa nyas liab na yom, tsam no kuv xa nyas liab lawm, thaij zoo no. O yau, tsam no VR tawm no, o VR los kuj tau tawg, VR tej VR xa nyas liab yam nkaus na thiaj tau los tshwm pab no lawm. Tsam no ces Mam Paj Ix Xam los kuj tau ib kiag kiag ib yam qhab niaj thauj ib yam kiag mus no na yom, yog zoo li no na yom. Kuj tau ib kiag yam lawm na, yog li ntawd sim saib seb nws yuav tua tau li cas nyob rau nram ntawm no seb leej twg yog tus kev muag tau rau leej twg na yom. Nram txuas ntxiv toj ntawm no nej yuav tsum saib, nram ntawm no mas nkawd liab lub xoo ib yam nkaus na yom. Sim saib seb yuav tua tau cas na, lawm koj ib rab lub xoo tsis rab lub xoo nkaus yom. Tua mus sib ntsib saib leej twg huam yog xub thawj xwb yom. Ho lub siab xav mas yeej xav tias kuv ua kom koj huam tej ntej kiag xwb ntag. Ob leeg puav leej xav ib yam nkaus na yom. Tod los yeej xav tias kuv ua kom koj huam tej kuv yeej, kuv los kuv yeej xav tias kuv ua kom koj huam tej kom kuv yeej thiab yom. Tab sis saib seb leej twg yog tus yeej mas thiaj li yuav paub thiab, vim rau qhov ntawm no yog txoj kev xav nkaus nkaus xwb na yom. Kuj tsis tau paub tias tsam no VR kuj khiav kiag sab no los mus tsis paub yom, Mam Paj kuj pom kiag ib teg nyob tod pawg kiag mus ho kuj tsis pawg thiab, xov kiag vos thaiv VR kuj tsis tau pawg mus thiab yom, ib teg mus lawm los kuj tsis raug Mam Paj thiab no. Sim saib seb tau cas Mam Paj los sawv mus no nyob ntawm daim aib vos ntawd sim saib o, o yau, Mam Paj nyob hauv sab o yau, cas VR tsis rov qab thau qab kiag rau tom no ne yom, nws kuj ntshai tsam Mam Paj tua thiab yom, tsis paub sawv tau o yau, VR tau pawg kiag teg huam mus, yam uas yooj yooj yim xwb na yom. VR kuj tau cev kiag ob huam mus lawm na yom. Tsam no Mam Paj kuj tau cev kiag ob huam lawm, yog li ntawd VR kuj tau muab cev kiag ob huam mus lawm thiab. Yog li ntawd sim saib nab peb no no seb leej twg yuav kev muag tau rau leej twg ne yom. Vim rau qhov tias Mas Paj E3 lawv yeej tua hauj kawg nkaus li thiab na yom. Tab sis Ntim Av kuj tau muab kev ob hua muaj ntej lawm, tsam no qhab nen yog 2-1 na yom. Tab sis tsis saib seb leej twg yog tus yeej nyob rau ntawm no. Vim rau qhov qhab nen tseem me no xwb mas peb yeej tsis tau paub tau tias leej twg yog tus yeej li na. Yog li kuj los saib soj qab saib seb nws yuav tua tau li cas mus ntxiv tom ntej no. Yog li ntawd tsam no Ntim Av kuj tau khiav kiag tuaj mus no na yom. Tsis saib seb yuav tua tau zoo li cas ho, tsam no Ntim Av kuj tab nkag ib vos thaiv pem hauv ntej lawm. Tsam no mas Paj los kuj yeej ib yam tab nkag ib vos thaiv tuaj pem hauv ntej, nkag nav tuaj xwb thiab yeej tsis tau muaj qhov ceeb leej twg kiag li. Koj yeej tsis ceeb kuv, kuv yeej tsis ceeb koj li thiab na yom. Ho tsam no ces tsis paub xyov zoo cas lawm, mas Paj E3 pawj kiag qhov no tod lawm. Tsam no mas Paj E3 los kuj nyob kiag tod, pawj kiag tej mus, Ntim Av kuj pawj kiag tej mus tsis raug, pawj kiag tej mus, Ntim Av kuj tau pawj ob teg mus kiag lawm kuj tsis raug li thiab na yom. Tsam no tsis saib seb tua tau li cas na yom. Ntim Av los kuj pawj mus kiag ib teg, kuj tsis pawj thiab, ib teg mus kuj tsis raug thiab. Ntim Av kuj tau pawj mas Paj los kuj tau pawj kawg nkaus tab sis kuj tsis raug Ntim Av xwb thiab na yom. Tsis yog tias mas Paj tsis pawj, yeej pawj thiab tsis raug thiab na yom. Mas Paj tau pawj kiag mus raug av tua na yom, tua huam tab sis raug cev lawm na. Kuj ua rau Ntim Av ntshav nqig kiag thiab na. Tsam no mas Paj E3 nyob nrad na, Ntim Av pawj kiag tej mus los kuj tsis raug thiab na. Ntim Av rov qab pawj kiag tej ob los kuj tsis raug thiab. Nyob kiag nrad no pawj kiag tej mus, mas Paj E3 kuj tau rov qab pawj kiag tej tua na yom. Tua huam tab sis nws kuj raug cev ces kuj ua rau Ntim Av ntshav nqig, Ntim Av tau txhab ntshav kiag tab sis lawv lo lawm kuj tsis tau muaj tsam thawj yuav ntsis ntshav kiag li. Tsis saib seb nws tua li cas na yom. Txawm yuav tua no xwb yeej tau tso ib teg kiag mus, Ntim Av kuj pawj kiag mus tsis raug thiab, tab nkag ib vos thaiv tus kheej. Tsam no seb mas Paj nyob sab pem, ib teg kiag mus los kuj tsis paub thiab, ib teg kiag, xav ntshe tua los tab ib vos xwb. Mas Paj los kiag qhov ntawd lawm, Ntim Av kuj tab nkag vos thaiv tom ib teg kiag mus los Ntim Av kuj tau tua ob teg, ib teg ob teg ib teg tsis tau raug li. Tsis saib, pawj kiag sab nrad lawm, mas Paj thiab nkawd ob leeg tib si pawj tab sis raug ib yam nkaus li. Tab sis tsis saib seb leej twg tus kev hauv rau twg tua tau zoo saib kawg nkaus, kuv ua rau kuv hais lus ces twb hais tsis tau lawm. Yau, kuj tsis tau cas thiab, tsis saib seb tua tau cas, yau, pawj kiag mus los kuj tsis tau. Ntim Av kuj pawj heev kawg nkaus los kuj tsis raug, mas Paj los yeej pawj heev kawg nkaus tsis raug. Tsam no ces tsis saib seb lub voos no ces tos lub voos me me lawm xwb, tsis saib seb leej twg tus yeej nyob rau nram no, tsis saib seb leej twg tus yeej nyob rau nram no, tsis saib lub voos me me los saib leej twg tua leej twg, ib teg kiag mus zoo kawg nkaus tab sis ua kaj zoo kawg nkaus tab sis Ntim Av kuj tua tsis raug yom. Tsis saib seb tua tau zoo cas, ob peb teg lawm, tsis ua cas, tua huam ntshe yeej pom zoo no, ib teg kiag mus, tsam no kuj raug, yau, nram no kuj tsis tau muaj leej twg yuav tua raug leej twg huam na yom. Nram ntawm no tsuas yog tias Ntim Av tau tuag voos noj voos sab nraud lawm xwb na yom. Yog li ntawd nram ntawm no ces kuj yog qhab nen tias ob ob yam nkaus kiag no na yom, tab sis mas Paj tseem tau ib huam na yom. Yog laib huam ces mas Paj tseem tau ib huam xwb na yom. Vim rau qhov tias kev ntawm no ne yog tuag voos lawm na yom, Ntim Av tau tuag voos li ces thiaj tau li ntawd. Tsam no kuj yuav phom ib yam nkaus kuj rov qab npaj tuaj mus lawm, tsis saib seb nws yuav zoo li cas ne yom. Kuj tua huam nyuaj kawg nkaus thiab vim rau qhov tias cov tua keej no mas koj ntej tua raug lawv huam los yeej tsis yog yooj yim kiag thiab. Yog li ntawd tsam no kuj tau khiav kiag tuaj, mas Paj E3 kuj tau tuaj kiag no, tsam no Ntim Av los kuj tau tuaj kiag sab nram no tuaj na. Paub mas ib tua mus tib qhov tshawv lawm xwb ntag na yom. Tsam no tab ib vos sab pem sab nrad yam nkaus li, tsis saib mas Paj kuj tau tuaj kiag ze ze qhov no thiab, mas Paj los yeej tsis ceeb, Ntim Av los yeej tsis tau ceeb lawm, koj los ceeb kuv tsis ceeb koj li. Li no tsis saib mas thiaj li lom zem, yog leej twg yeej os, kom leej tuaj saib tom no thiab os. Ntim Av pawj kiag tiag mus lawm tsis raug thiab, tsis saib seb leej twg yog tus raug leej twg nyob rau nram ntawm no, tsis saib soj, tsis saib soj, tsis saib soj, ib teg kiag mus os kuj tsis raug thiab. Tsam no mas Paj E3 kuj tua raug Ntim Av ntshav nqig me me lawm thiab, tsis saib seb yuav zoo li cas ho, kuj tsis tau raug thiab vim qhov ib vos ceev dhau lawm na. Tsis saib seb os, kuj tsis raug thiab yom, ib vos ceev dhau lawm ces kuj yeej tua tsis raug li, txawm raug ntshe ib vos ua ntej ces yeej tsis paub tias yuav raug li. Yog ntawm nws lub mas tej zaum pom raug, peb lub pom tsis raug na. Tsis saib seb nws ho yuav tua tau cas thiab ne yom. Tsis yuav zoo saib kawg nkaus ho, kuj los kiag sab nrad lawm kuj tsis paub, o yau, huam teg kiag mus thiab lauj. Ntim Av tau muab kev kiag mus peb huam lawm na yom. Tsam no ces Ntim Av kuj tau qhab nen yog peb lawm na yom, ho mas Paj kuj tseem tau yog ob xwb. Yog li nej sim saib nram ntawm no seb nws yuav tua tau mus li cas seb mas Paj qhab nen ho puas yuav nam tau thiab yom, vim rau qhov tam sim no mas Paj yog tus nam Ntim Av lawm na yom. Yog tias qhab nen nam tseem tsog no xwb mas koj yeej tseem muaj ua kaj kawg nkaus li na yom, tab sis yog qhab nen nam lawv rau mas koj ua kaj nws kuj tseem yog tsawg kawg nkaus thiab tsis tshua muaj percent kiag li na yom. Tseg luag tsis yus ib yam yog tus nam luag, thaum luag qhab nen siab tshaj yus ces yeej muaj qhov muaj ntsis rhiab, tab sis tsam no qhab nen tseem nam ob peb no xwb mas koj tseem rau siab tsawv tsawv na, tsis tau ceeb kiag qhov li. Ua rau kuv maj qas hais lus tas, tsam no Ntim Av kuj tau ntuj nyob kiag nram qhov no tos na yom. Tsam no mas Paj, seb mas Paj kuj khiav kiag nrad tuaj thiab, tab kiag ib vos los kiag no thiab. Tsam no Ntim Av los kuj tau das kiag mus, mas Paj los kuj tau das kiag los, tab sis Ntim Av kuj pawj kiag tiag mus tsis raug thiab. Tsis saib tua tau cas mas Paj mus nyob rau qhov twg, nyob kiag rau qhov ntawd. Tsam no tsis paub Paj puas tau pawj, mas Paj pawj kiag tiag raug lawm. Au yau, Ntim Av rov qab tau muab kev huam kiag mus yam tau plaub huam kiag na yom. Ntim Av tau muab kev huam kiag, tsam no mas Paj kuj tau yog ob, Ntim Av kuj tau yog plaub lawm. Yog li ntawd sim saib seb nws ho yuav tua tau mus li cas rau tom ntej no yom. Seb nram ntawm no mas Paj E3 ho puas yuav kev laib thiab ne, puas yuav kev tau Ntim Av huam thiab, vim rau qhov tias yeej Ua tau zoo nkauj kawg yom, tej thaum koj dhia los mus nplij plaj ces lawv thiaj au tau yus huam xwb, ho yus lawv tej thaum dhia mus nplij plaj ces luag au yus huam xwb thiab. Qhov ntawm no na yom, tab sis tsis saib seb leej twg yog tus yeej thiab leej twg yog tus qe mus tau rau leej twg yom, vim rau qhov tias yeej yog keej ib yam nkaus xwb. Sim saib seb nws yuav tua tau li cas na yom. Tsam no los kuj tsis dog dig, tsam no Npis As los kuj dlaab vos tuaj kiag mus li no thiab na. Tsam no Npis As los kuj tau tuaj kiag mus lawm, Npis As los kuj tau dam kiag tuaj mus, ho Mam Paj los yeej dam kiag tuaj mus xwb thiab. Mam Paj ib tsam los yeej tsis tau ceeb, ho Npis As los kuj yeej tsis tau ceeb. Ob leeg los no tua kees li no xwb ces yeej tsis tau sib ceeb li na, vim rau qhov tias koj los yeej tsis ceeb, kuv tua kees xwb ces yeej tsis ua li cas li. Yog li ntawd sim los saib seb leej twg yog tus yeej. Tsam no kuj tsis paub tias nyob rau qhov twg lawm, Mam Paj kuj tau tab mus nyob sab nrad lawm, tab sis Npis As kuj tau los sab pem lawm thiab, tab sis tsis paub tias xyov nkawd yuav los mus sib cob rau qhov twg. Mam Paj kuj tau mus hwm tod lawm, Npis As kuj tau tab vos los mus caum, tab sis pawj kiag teg mus lawm, Mam Paj los kuj los dam lawm thiab, tsis paub xyov nyob rau qhov twg li lauj. Tsam no ib teg kiag mus, As tua raug kiag Npis As ib teg lawm na yom. Npis As tua raug kiag Npis As ib teg lawm, Npis As ntsia ntsia ntuj, rov qab taab kiag no, sim saib yuav tua cas na, sib zog huam dhau lawm na, tua li no na. Mam Paj nyob sab pem taab kiag thaiv lawm thiab, Mam Paj kuj tau khiav kiag los lawm thiab. Tsam no Npis As kuj tau taab kiag vos txhawm rau qhov thaiv tus kheej yom. Tsam no tsis paub, Mam Paj kuj khiav khiav sab tod xwb, tsis paub xyov leej twg tua tau leej twg. Tsam no kiag los sab ze ze lawm, sim saib leej twg tua tau leej twg na. Tsam no sab ho tsis dog dig kiag lawm na, tsam no kuj los kiag tau li no lawm, sim saib ib teg kiag mus, pawj kiag tsis raug. Mam Paj kuj tau pawj siav kiag me me Npis As lawm, sim saib leej twg tus yeej nyob rau nram ntawd no na. Tsam no kuj tsis dog dig kiag li thiab, sim saib saib, tsam no xyov Mam Paj mus nyob rau qhov twg li lauj. Mam Paj nyob rau sab pem lawm ntag, Aib Vos nyob sab pem lawm, Npis As kuj pawj kiag tiag mus tsis raug, nyob kiag qhov ntawd, pawj kiag tiag tsis raug, tsis yeej ob leeg pawj yam nkaus tsis raug na. Yau, kuj raug me me aiv tab sis ntshe Aib Vos ceev dhau lawm na. Sim saib saib yuav tua tau li cas na yom, yeej raug thiab na. Yog li yeej raug lawm na yom, Mam Paj thiaj tau taab kiag Aib Vos nqa tus kheej tshab ntsha pab yas kom na yom, thiaj mam los rov qab los li ua ke dua na yom. Yog li ntawd tsam no Npis As kuj nyob sab pem no tos Mam Paj los kuj qhib kiag Aib Vos los mus lawm thiab, Npis As pawj kiag tiag mus As tua lawm thiab. Tsam no seb rov qab pawj kiag tiag mus huam tej lawm na yom. Yog hais lus nyob no mas huam tej kiag lawm. Tsam no Npis As kuj tau qhab mus yog tsib kiag na yom. Tsam no ces Mam Paj kuj tseem tau yog ob xwb. Tsam no sim saib seb Mam Paj puas yuav nam tau Npis As lawm yom, vim rau qhov tias luag qhab mus li no los mas koj yuav nam tau los yeej tsis yooj yim kiag li thiab. Vim rau qhov tias tsis hais koj tsis hais kuv los yeej tsis sawv ntsees rau ib tug tua li, yeej tab vos los txhawm dej xav ua kom yeej xwb, tsis hais koj tsis hais kuv yeej xav yog tus yeej xwb na yom. Yog li ntawd sim saib seb nws ho yuav tua tau li cas yom, leej twg los yeej xav yog tus yeej xwb, yog li ntawd thiaj tau ua kom kawg nkaus na yom. Yog li ntawd sim saib mus seb leej twg yog tus yeej nyob rau nav ntawm no thiab. Yog tias nav ntawm no yog Mam Paj Ej Xam yeej ces txhais tau tias Mam Paj Ej Xam tau peb, ho yog tias Npis As yeej ces Npis As tau rau lawm na yom. Yog li saib seb leej twg yog tus yeej nyob rau nav ntawm no, vim rau qhov nav ntawm no los kuj yog nav uas txaus ntshai kawg nkaus lawm, vim rau qhov nws yog nav cuag piv lawm thiab. Tab sis saib Mam Paj Ej Xam los kuj tab vos dawb vog sab pug tod thiab, tab tsis paub tias puas nyob tom cov Aib Vos lawm. Sim saib mus kiag nkag mus kiag seb nws yuav zoo li cas na yom. Tsam no Npis As los kuj tau xuj kiag nkag kiag tuaj mus ze, tab kiag tuaj Aib Vos tuaj lawm, kuj tsis pom Aib Vos nyob tom pob tw lawm. Mam Paj Ej Xam twb tuaj txog tau txog twg lawm tsis paub li thiab. Sim saib seb yuav tua tau li cas, pawj kiag teg mus, yau, tsam no sim saib seb yuav tua tau leej twg li lauj. Tsam no nkawd kuj los ze ze ua ke no ib teg kiag mus, As tua kiag rau Mam Paj ib teg lawm. Rov qab sim saib seb yuav tua cas, yau, tab kiag Aib Vos thaiv xwb. Tsam no Npis As kuj As tua ib teg rau Mam Paj lawm na yom, vim rau qhov hais tias tua taub hau tab sis raug cev lawm ne. Sim saib seb yuav tua cas ib teg, Mam Paj los kuj tua taub hau tab sis raug kiag Npis As lub cev ib teg lawm thiab. Saib yuav tua tau cas, tsam no, yau, nyob kiag puag tod kuj tsis raug thiab. Tsam no sim saib seb yuav tua tau li cas na yom. Tsam no Npis As los kuj dam los mus, Mam Paj los kuj nyob tod tos thiab. Sim saib, yau, ib teg mus tsis raug thiab. Sim saib seb yuav tua leej twg yog tus kev huam tau leej twg nyob rau nav ntawm no na. Yau, Npis As los kuj pawj kiag mus tsis raug, Npis As los pawj kiag mus tsis raug, Mam Paj los ntshe yeej pawj tab sis ntshe tsis raug thiab ib yam nkaus li. Tab sis saib leej twg yeej nyob rau nram no, vim rau qhov tsam no los Voos los kuj los mus ze ze thiab, ib teg mus tsis raug thiab. Tsam no ib teg los mus tsis raug thiab, tsam no Npis As los kuj pawj ob peb teg mus tsis raug thiab. Tsam no sim saib seb, yog Npis As khiav no Mam Paj pawj kiag mus As tua kiag ib teg thiab, sim saib ib teg, huam kiag tab sis Aib Vos ceev dhau lawm, yau, Npis As kuj tau kev kiag huam muag lawm thiab yom. Tsam no Npis As kuj tau rau na yom, ho Mam Paj Ej Xam kuj txawm qhab yog tseem yog ob xwb yom. Yog li ntawd nav ntawm no sim saib leej twg yog nav yeej, yog tias Npis As tau xya ces txhais tau tias Npis As yeej, yog Mam Paj tau peb ces txhais tau tias Mam Paj tseem muaj percent rov qab nam tuaj mus thiab yom. Yog li ntawd sim saib seb leej twg yog tus yeej nyob rau ntawm no, tab sis yog tias luag qhab niag loj tshaj yus lawm ces yeej muaj qhov tias xyov yus puas tseem yuav yeej yom, tsis hais koj tsis hais kuv, yog thaum luag qhab niag rau lawm ho yus tseem qhab niag me tshaj luag ces yeej tsis muaj percent. Yog tias yus qhab niag tsib es luag qhab niag rau ces yus kuj tseem muaj percent thiab, tab sis luag qhab niag loj tshaj yus lawm ces yus tseem caum yog plaub tiam mas yeej yuav tsum caum nyuaj kawg nkaus li thiab thiaj li yuav txog. Tab sis saib seb Mam Paj Ej Xam ho puas yuav caum tau, ho Npis As los kuj yog puas yuav piv tau Mam Paj thiab nyob rau kev ntawm no ne yom. Sim saib seb nws ho yuav tua tau cas, kuj yog kev kawg los mas ntxim yuav tua nyuaj kawg nkaus li thiab. Mam Paj los Mam Paj Ej Xam los yeej tias ua kom yeej xwb ces ntshe Npis As los yeej yuav tua nyuaj, ho Npis As los yeej tias ua kom yeej xwb ces ntshe Mam Paj los yeej yuav tua nyuaj thiab yom. Vim rau qhov Npis As yeej xav tias yuav tsum piv kom tau Mam Paj. Yog li ntawd tsis saib, nkawd kuj los sib dav ob peb teg no lawm, mam pab xam nkawd kuj tau tua raug Npis As ntshav nqig li no thiab thiaj rau Npis As pawj kiag lub ntawm no. Tsis saib yuav tua tau li cas os, nyob kiag nrad lawm. Ua yau, ib teg kuj mus hov, As tua xwb thiab kuj tsis raug huam, yog raug huam ces huam kuj tej lawm thiab na yom. Tab sis tsis saib yeej nyob rau nram no no yeej yog nab rau huam lawm no, tsis saib seb tsam no yuav tua tau cas os, kuj nyob kiag rau qhov lawm xwb, ib teg kuj mus, Npis As los kuj pawj kiag tsis rau. Ua yau, mam pab Xam los kuj pawj tsis rau, Npis As sawv tib pob tab sis mam pab Xam kuj tseem pawj tsis rau huam thiab, kuj tsis paub xyov yog cas li lawm, tab sis yog pawj kiag tej mus, mam pab Xam los kuj tau siv kiag qhov no. Ua yau, pawj kiag mus As tua xwb thiab ua cas tsis rau huam kom yeej kiag lauj. Ua yau, tsam no sim, ua yau, cas mam pab tsis ua kom rau huam kiag kom qhab nees tau peb kiag mus kom zoo saib ntxiv rau peb na. Ua yau, tsam no Npis As qhab nees, Npis As ntshav yog tsis qhab nees, Npis As ntshav tsawg tsawg xwb na. Tsam no yog tias txhais tau tias yog As tua ib teg ntxiv ces yeej tsis, ua yau, tab sis Npis As kuj tau muab kev huam mus lawm thiab ces Npis As tau yeej na yom. Npis As tau yeej mam pab Xam lawm, mam pab Xam tau ob, Npis As tau xya lawm na yom, nyob rau daim xab hoob ntawm no yom. Yog li ntawd